Þúsundir sækja mataraðstoð til hjálparsamtaka fyrir jólin á sama tíma og spjaldtölva valin jólagjöf ársins. Félagsfræðiprófessor segir þetta þó ekki merki aukna misskiptingu. Þjóðin eigi sjálfsmyndarkreppu. Þó nokkrar vísbendingar eru að hluti landsmanna sé að hverfa frá þeirri ráðdeild sem einkenndi neyslumynstri strax eftir hrun í átt til þess sem áður var. Met var slegið í sölu á ferðum til Boston mánuðina fyrir jól. 5.000 Íslendingar fara vestur haf, fyrst og fremst til að gera jólainkaupin. Þá vakti það nokkra athygli hvað rannsóknarsetur verslunarinnar valdi sem jólagjöf ársins, en það spjaldtölva. Aðrar fréttir sem vekja þó ekki síður athygli benda til þess að neyslugleði sé ekki á allra færi fyrir þessi jól. En þúsundir hafa leitað til hjálparstofnana á síðustu dögum eftir aðstoð til að geta haldið jól. Stærstu hjálparsamtökum landsins hefur borist á 4.000 umsókna mataraðstoð fyrir jólin. Áætlað að rúmlega 10.000 manns standi að baki umsóknunum. Félagsfræðingur við Háskólann í Reykjavík og Columbia háskóla segir þessa miklu andstæður ekki þýða að misskipting sé að aukast. Fólk verði meira vart við þá sem hafi lítið á milli handana nú en í glansmyndarsamfélagi ársins 2007. Þá sé hluti þjóðarinnar ekki tilbúin að skera við nögl og eyði sparnaði sínum til að geta lifað nokkuð hátt. Ég gæti trúað því við séum í svolítið sjálfsmyndakreppu þjóðin. Við erum að horfast á við algjörlega nýtt samfélag og breytt. En við erum að finna okkur fótfestu í gildunum. Við vorum í samfélagi glansmyndar, við erum vertíðarfólk, okkur líkar að vinna mikið og eyða miklu og lifa í núinu. Þannig við erum núna svolítið að reyna átt okkur á því hvernig 2011 og hvernig framtíðin í þessu nýja samfélagi okkar. Inga Dóra bendir á að rannsóknir sýni að samfélagið hafi breyst á margan hátt til hins betra. Til dæmis líði börnum betur nú en árið 2006 þó heimilin hafi minna milli handana. Við erum að vanda okkur betur í samskiptum við fólk, við erum þolinmóðari og við höfum meiri samhygð heldur en áður.